gynred yn quite gystal ag un Barcelona, ond bydd y triffwynt arall yn barol yn golygu seithfed buddigoliaeth yn olynol i ddreigiau Dean Saunders. Keats, ymlaen at Mangan. Harris yw hwn ag ychydig o le ganddo fe i ergydio. Masters yn arbed. Roedd hi'n ergyd dda gan Jay Harris. Tafliad at Pogba. Grewn mae dod o'r ceisiad yn siomedig. Allan a hi at Ashton. Ac unwaith eto, Masters yn arbed. Rewyr oedd y bel oedd hi ar un o'r amddiffynwyr. Ond Wrexham yn bygwth eto. Sinclair, o, Sinclair yn ildio'r meddiant i Curtis. Sy'n curo Blackburn. A Harris hefyd, o tipyn o'r ediad. Hwn gan Curtis. O, a tipyn o ergyd hefyd. Gan Wayne Curtis, a ddod hwnna ddim yn bell. Curtis yn rheoli dda. O, di ail gyffyrddiad ein siomedig. O, bobl bach. Wedi ar Curtis i mewn a'i fwy droed. A mae Blackburn yn swpa'n lawr. Cerdyn coch i Curtis yn munud gyntaf ail hanner. Ac fe roedd hwnna'n ei hwyddi hi hefyd. A Wrexham yn teisio ar y dyn ychwanegol mas i ganddyn nhw yn yr ail hanner. Sinclair, ymlaen at Mangan. A Mangan yn ymgydio o'r mil y cwrt. So Masters yn ei harbenni. A'r pwysau'n cynnyddu ar barol. Ond beth sy'n mynd trwy feddwl e, sgwni? Unwaith eto, Wrexham yn dibynnu ar y bel hir. O, mae disgyn i Morel! Dros Ben Masters! Wel, mi ddylai'r prif sgorio'r fyrra ni gwneud y well. Ac mae e'n gwybod hynny hefyd. Chwarter awr yn weddill ac amser yn dechrau prynhau i'r Wrexham. Creighton yn chwilio Pogba Blackburn! O, mae Masters wedi geirio ar y gol. Ond dros y traws, dyna chi. Chadwick. Rhyfedd y ffyrdd, nôl at Chadwick o chwarae da gan Barrow. A mae Chadwick yn dal i fynd ac yn ergydio! O Maxwell yn arbed, a bydd rhaid i'r Wrexham fod yn mwyaf o'r is. Wrexham yn dwy'n y meddiant. Chislewic yr eilydd yw hwn. Wel, mae Chislewic yn dal i fynd. Mae Pogba yn ediad o'i blaen e. Pogba yn curo Masters ac yn disgym. O, ac mae Gegos Motyn. Wel, mae chwarae i'r Barrow, well go wyllt. Fe gafodd Pogba'r gyfforddiad, ond roedd e'n hwyr iawn yn mynd i lawr. Mangan felly, yn erbyn Masters! Chweched gol Andy Mangan o'r tymor yn rhai'r Wrexham ar y blaen. Blackburn y clirio, Pogba, Morel, Harris yw hwn. Mae Pogba parhau ar ediad yma fi, tu ôl i'r amddiffyn. O, mae Chislewic a Morel y sgwad, Pogba'n mynd i hun. A Masters yn arbed. Ond a ddoled Pogba fod wedi ffasioi. Peniad ymlaen at Morel. Edwards i ar ei ôl ei. Morel yn croesi at Pogba. O! Sut fethodd e hwnna? O, di ar mi. Wel, fe ddylai fod yn fwy. Chislewic ac ychydig o le. Wel, mae hwn wedi bygwth nes dod i'r maes y pynhau yma. O, a ffwrdd ag un oedd eto. Adrian Chislewic, sier i ben i hun tro yma, ond Masters yn arbed yn wych. Mae'n siomedig, ond rili efo yr dyn yn cael ei yr ffwrdd. Oedd y bod tro'n mynd i ddigwydd a mater amser oedd o pan mynd i'r sgorio, ond dyma'n nath o'n i baclon a cwffio. Ond ie, yeah, mae'n siomedig hefyd. The team spirit's great, and they're fighting for every point, and we've got ourselves 2 points behind Crawley now, we're playing them next week. We've got to try and beat them twice. Mae'n teimlo digon grym, dwi'n gwneud gan nhw ddigon yn players da a experienced, so dwi'n gwybod pan mynd fydd gedrws nhw ddim mynd i fyny a ella dim cyr ond byddwn nhw fyny na yn y playoffs. Wrexham felly wedi atgyfnerthu i gobeithio na bellach yn bygwth y brig. 6 phwynt y tu ôl Wimbledon gyda 2 gêm wrth gefn.